Zona adi pa group pa timapereka di maganizo osiyanasiyana sindikukana ayi ndikuvomera pamaperekedwa maganizo osiyanasiyana koma sizoona unena kuti pa group ndi group umakhala kunyoza munthu zimenezo sizoona zikupindulani chani zimenezozo pita munthalika mumakhala mukumanyoza ine ndimamphakira umene pita munthalika chifukwa ndimakudzudzulani inuyo khalidwe lomwe mumapanga khalidwe lomwe mumapanga mbuyomu lomwe lakupangitsani kuti ife ya MCP tituluke mboma koma mukupitirizabe mukunyoza munthu group ndi group umakhala kunyoza munthu mumapeza phindu lanji ife zimatinyasa zimenezozo chifukwa ndale samakhale zoterozo yayi mdziko muno muli zinthu zambiri zomwe tingamathe kuyankhula muli zinthu zambiri zomwe tingamathe kuchita koma inu muona chinthu chabwino kwa inuyo ndikunyoza pita munthalika ndemati mukanyoza pita munthalika muona kuti atani pita munthalika kodi munthu akanakhala amanyozedwa pita munthalika bweza atafa kalekaletu chifukwa ndikale lomwe munamba kunyoza ndikale kwambiri munamba kunyoza kumamusemera zinyawe akudwala wagontha m'makutu kwabwera azungu achokera kunja akubaya ma injection kuti adzimva zona zimenezozo ino tatiyeni pena pake tizikhala ndi umunthu kodi ino MCP anzanga simumva pati ayi tisamapange zimenezozo group ilili ndi group lonena kuti timafuna tizipereka maganizo tiziva kuti tiziona dziko likuyenda bwanji tizithandizana zinthu zambiri zochitika mdziko muno mwandive osati group makhala onyoza munthu mmanyoza pita munthalika anakulapirani chani pita munthalika ife zimatinyasatu group ilili tituluka ndinene chilungamo group ilili titulukapo apapa chifukwa sizoona ayi mwandiva sizoona ife ulamuliro wathu talephera muzambiri samabisene ndimankhula chilungamo ndi zambiri zomwe zimachitika mulamuliro wathu pita munthalika panopa akukoza zinthu zina ndi zina tikumuyamikira apita munthalika ulemwanu sa zinthu zambiri zasintha umboni ulipo tikuziona bwanji munthu osamuyamikira koma mankhale akunyozabe apa wachoka wapita ku South Africa mamunena wadwala mwakuti zantchito yanji zimenezozo ndi zantchito yanji azibale anga MCP ndi zantchito yanji ndipo zaphindulanji ife sumati nyasa zimenezozo inutu mulamuliro wathu tasiya mbiri yoyipa ifeyo ndikuzeni chilungamo apa pantisabise tasiya mbiri yoyipa taononga ku State House tidaononga satiso tiname apapa ku State House tinaononga tinanyiranyirako ku State House palibe sizobisa ndi apapa tikumapanga zinthu zoma munyoza pita munthalika yeti tikufuna 2030 tidzalamulireso dziko tidzalamulira bwanji dziko lino ku State House tinanyirako tidzakafikira ku mona ngati amalayi ndiopepera momwe mupange zinthu zochokosa chipani chathu mungoyipitsirabe zotithandiza chani zimenezozo zimene ife zomati nyasa kwambiri group ilili ife tituluka ife tilipo angapo group ili timayima panopa mayima kuyankhula chilungamo ndipo sitimawo payi chifukwa zomwe mapanga ino si zinthu zoona zomwe zikuchitika pa group pa si zinthu zoona yayi nkhani basi zingokhala pita munthalika nkhani zingokhala pita mumamuopa chani pita munthalika ndiye mukanakhala ndi mwawinaso dziko lino bwezi mupanga zotani inuyo anthu akudandaulani tikuzeni 2030 inuyo chipani chiti chikutha ine ndimanena mobwereza chipani chichi ndiye chikutha anthu akudandaulani ino simukumva zimene zili maderamo simukuzidziwa chipani cha Malawi Congress Party anthu akuchidandaula mukupitirizabe kuyankhula mwamtudzu ajese kabwera kuyankhula moyerekedwa motumbwa zimenezo zinthu zoti mukanakoza zinthu kumatha kuyankhula mwabwinobwino molemekeza amalawi koma kuyankhula kwa mwano kodi nanga mukanakhala winaso inuyo bwezi muli pati bwezi amalawi mukaona ngati zitsiru koma ino ndi anthu okanika ichipani chichi ndi chotembereredwa ndaona chipani chi cha Malawi Congress Party chipani ndi chotembereredwa nchifaka anthu ake simuvola munthu akudzudzuleni nchifaka simuvola anthu akudzudzuleni inuyo ife chipani chitima chikonda timanena mobwereza timachikonda kuyankhula koseku ndi kuphupha mwina kufuna kukoza mbiri ya chipani koma ayi mukuchithetsa chipanichi mulungu sori pena pake amaona mulungu amaona kuti awawa kuti tapatsenso dziko lino kuti alamulire anthu akhala kapolo mdziko munomu chifukwa ngati mukutumbwa chonjo mukuyankhula moyerekedwa mulungu opposition ndi mukanakhala mwawina dziko lino mulamuliranso bwezi mpano mupanga zotumba zota bwezi mukutumba zotani inuyo anyamata zikwanjaje bwezi akusimbwa mota ngati akusimbwa panopa adatuluka ku ndende osagonja mwankhulabe moyerekedwa ndi mukanakhala mwawinaso bwezi mukuyankhula mota pena pake mulungu amaona chipani chichi ndikuwuzani chilungamo azibale anga chipani chichi kuti dzaloweso boma inuyo padzavuta amalawi musatengani ndi opusa amalawi musatenge ngati ndi opusa amalawi apana ndachenjera chomwe mungadziwe ndi chimene chocho anthu momwe mudzichepetsa muli ku opposition momwe mudzichepetse muone zo zimene zimachitika mbuyo kuti zimene zatipangise ife kuti tiluze chisankho simukuziona koma mtudzu pamwamba kuyankhula motumbwa pamwamba amalawi kwatenga ngati zisilu
inu ndina anthu osamva anthu omvetsa chisoni kwambiri chipani cha Malawi Congress Party ndi chotembereredwa adi ine ndavomera leroli chipani chichi ndi chotembereredwa ndipo ndi zonadi simumva bwati inu simumva pati ine ndili pano pakapa group pa ijeni pa mundichotsa pa group pa ndibe naso ntchito koma simundichotsa ndilowaso munambala ina ndilowa achifua alipo anthu ena amene amandipanga so support mu group amandilowera ku inbox kwanga ati wankhula bwino mumati yankhulira alipo anthu ambiri amene zimanyasa zomwe mupanga inu ya Malawi Congress Party azibale yanga zona zimene zozo ife tikuyembeza tikalowe boma koma tapanga nyasiru mdziko muno ku State House kuti naonunga zimbiri zachabe zimbiri zosakhala bwino zimbiri za galu mbiri yoyipa yokhayoka momwe kuti tifufute mbiri imeneyo tikuwapangisabe Malawi kukhala kuti azikhabe ndi mkwiya ndi chipani cha Malawi Congress Party mundiyankhulisa chibwibwi ngati kuti mundiyankhulisa chibwibwi chifoti ndakwiya kwambiri zona zimene mumaganiza bwanji nuyo ku Malawi Congress Party kuli anthu angapo amene akononga chipanichi mulipo anthu angapo amene mukononga chipanichi mumankhula moyerekedwa mwa mtudzu mwajeseka bwera inu ndani malemana nanu ndi inuyo mumankhula mwa mwano mukamankhula Malawi ngati mukankhula ana mnyumba mwanu ngati mukankhula ana mnyumba mwanu simutha kulemekeza Malawi mukamankhula kuyankhula kwa matama kwa mtudzu muyiwala zone kuti zisankho mwaluza ntifo cha mtudzu omwewo mukupitirizabe ine yokhama nyosa pita munthalika ndi madana nayo makhala mulimbana nayo ifa chanipita munthalika mumapatsa matama ka UDF not UDF DPP mumapatsa matama kwambiri mumachita kuonekeratu kuti inuyo mukulephera kupuma chifukwa cha DPP zona zimene zozo mumachita kuonetsera kuti inuyo mumalephera kupuma chifukwa cha DPP simungamakhale ngati UTM yayi UTM panopa mukuiona mene adekhera muziyembekezera kuti UTM ndi DPP kutsogolo kundimene zapikisani ndikuwuzeni chilungamo mawa amene ndimankhula mobwereza UTM ndi DPP ndimene zapikisani ndipo UTM ineyo pemphero langa kuti zalowe mboma osati MCP mankhula mwa mtudzu chifukwa chani anthu munaluza zisankho momwe kuti muphunzirepo mukupitirizabe yankhula mowerekedwa ndemwe nakhamwa wina bweza Malawi mukatenga ngati cha bweza Malawi mukatenga ngati chani ngati zitsiro ata Malawi anakhala kapolotu mtudzu wake umenewu ngati mukupanga mtudzu muno ku opposition ndemwe nakhamwa lamuliaso dziko lino bwezi nkulizota mulungu sote pena paka maona nkuthekaso kuti kulamulira kumene kuti komaliza MCP sidzalowaso mboma inuyo inudi ndinotemberedwa simumvayi munthu akamakudzudzula simumva bwanji matama okhaokhapo yankhula kuyerekedwa mtudzu mukoma kuira kuti dziko lino mwaliwononga Malawi adaona chine chichonse tidaona ku State House munanyerako nde muzifunako mapitako so State House limungataniko mukona ngati Malawi ndizisirwe fezo mati nyasa zimene umakhala kunyosa pita munthalika mumanyosa pita munthalika kuti watani mumapeza phindu lanyi mwamanyosa pita munthalika pamene mwakhala basi daily pita munthalika anakulakwira nishani mukupasa sondaliso kuti pita munthalika popeza ababa temu yake ndiomaliza ndikanakhala kuti akudzawina kanati adzawinaso kwambiri kuposera pamene paja koma popeza kulamula kukomaliza nchifukwa mopagazi koma muyipasabe mwa DPP kuti izilamulirabe apapa muziyembekezera UTM ndi DPP ndi imedza pikisana osati MCP inu maganiza bwanji mudankhulisa udyo simumva bwanji inuyo inu anthu omvetsa chisoni kwambiri MCP ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri anthu osamva lokudzudzwa ndi anthu osamva chipani chichi mukuchimaliza ichichi chipani chichi chikutha ndikuwuzenitu sasitenga ngati sachibwana Amalawi akudandaula kunja kuti koma MCP idzasinthadi kuyankhula mwa matamu mwa mtudzu anthu muli kunja ndemukanakhama winaso bwezi muyankhula zota pena pake ndithu MCP ndimayivera chisoni chipani changa cha MCP chikutha tikuchiona ichichi UTM pitirizani moyo wanu mene mupangawo pitirizani ndithu inuyo tsogolano ndilowala ine ndikuliona ine tsogolano inu ya UTM pitirizani ndi osati izizizi ndayankhula chonchi pa group pa iyi ndale samapereka maganizo koma maganizo ena opusa ine ndi matsutsa chifukwa nkhani samankhale nyoza pita munthalika pa group nza ntchito yanji zimene zonse munthu anakulakwira ni chani olo atatu adwala wapita inu simadwala kudwala kwa iyeyo chikakhale chokusowetsani mtendere ni mumtima mwanu munthu olatachoka ulendo wake wa private wapita kunja akapanga zake kaya kudwala kaya kuyankhula kaya kudya ndi zake zimene zonse ndikukhuza ndi chani inu moyo mene muli nawo mulungu atafuna lero likunokola saunokola kusiya pita munthalika kodi mmankhula moyerekedwa chifukwa chani asibanga MCP mmankhula moyerekedwa chifukwa chani alipo munthu amene samadwala komanso pita munthalika yeso sikuti akudwala koma basi umakhala mukumlonda m'mapazi amadzoti mumapatsa marama
mumapatsa marama ra DPP mukapatsa marama inono mumadzikayikira pati inuyo mukudzikayikira mu 2030 simuwina munanynyera ku State House uko munaonongawo nde muzifuna 2030 mufunako cha amayi kwatenga kupusa ife zomati nyasa zimene mapangazi ndayankhula mundichotse lero lili ma finals mundichotse pa group pa mwafe chifani ndinu anthu samva chipani chotembereredwa ndizoona adi nenda khulupirira chi MCP chipani chotembereredwa for sake